Ahi ta hi kang na to to le. Koi kihol a koi to ko khom a le. Ango hiche holpi u, ei bolpi u ti ding la ka kimi kim pu lo na. Achang a hi hinkho ka men mang le abang ni le ka kai chi, abang ni le ka hi a su le abang ni le ka ja ko na ka jan ka lup ko na ta na ka men la ka kai chi. Kipa umin tuni hitobang phat pha ipi masapen Pathen thangvah in umhen lang. Tunia hepi hi ihet soh kei diu katahsan, ama hi amasa video themthem isem uva, hepi ngailu hon neokhat khat sum le pai jongle tia ituh khom pau chu. Tunin hepi jong hi dammo in um kit in, hiche hi itobang bang a hung kipan ham ti hi ama koma ga dong uten na, chua chu oxygen ho themthem hung kibul ahitan, chua hi mi tamtah in nahet nom diu katahsan in, chua chun hepi nahung kipat dan na, nadammo hung kipat dan ho hi neokhat jongle seitang o na. Kadammo kahung kipat ahi. Hihi kadammo jongle, eibe kol pu ding um hih in ahile na. Um lou jeh ahi, kakha le, ichan kang gei ji tin. Kavate thei pet a keima le keima. Bazar, doctor a kache ji, kakijen jen le. Kaphet na chu. Ahivang kang sot sot phat, ang sot sot phat le na. Kang ho sit che, kang ho sit che. Bu jong kakihon bang a. Ane ji kithei lou, kane thei, kine thei talou. Me jong atui sel kine jongle, kane thei lou. Jongle, ne min, ei lungset a, ei kithopina ho jong na. Hiche ho jong chu, hiche ho chu kamen a, kaja hi a. Hiche chu en me jong atui mo jong kakibol kha lou pi, ahivang a. En chehing ho, kei ducha hi en jang kha ho po. En pui ho po hi chu hin tin. Sa langa jong hi, kane nom behseh lou, ahivang a chu. Kan ducha phat le, kane ji le. Hiche chu, kane ding ho kakihol. Kane jong le kane na chu, ahivang a, kava kane thei lou. Kava kane thei hi in tin ahile. Hiche phat na hi. Ahita hi kang na to to le. Koi kihol a koi to ko khom a le. Ango hiche holpi u, ei bolpi u ti ding la ka kimi kim pu lou na. Achang a hi hinkho kamen mang le abang ni le. Kakai chi, abang ni le kahi a su le abang ni le. Kaja ko na ka jan kalup ko na, ta na kamen la kakai ji. Chuphat le. Kailup le, jan kim le. Kakha phat le, kajong kamut thei ji lou. Kakai ji, ta na kamen le, jan kim le, ta ma kamen ji. Chuphat le, jingkah kakijing tho le. Jingkah la kajing tho le, ta na kamen le, kamen kai ji in tin, kati ka kup ji in tin. Ahile. Kakigel kah le ni sang jui ta. Phat chi jui ta. Chuphat le kipan a insunga, ka insung kakisuh, kakisuhthiang. Bu kihon nga ta kakigot het le. Kabu hon na ding ni lhang kai jui ta, chuphat kahon na na jui het le. Kahon jui jong le. Ane phat jong kine talou, kine jui talou. Kine nom jui talou. Hita chu hinkho kan men to to va. Le insa in lang sopi sang u nao hol ding la. Akihi ti phat a chu ija jong cha na. Keima kihol ngam lou. Ta min ei kithopina ho chu kei jong. Kagel doh doh jin tin. Nilhah. Kalup kon le. Kanaote. Khosung beng, kamsung beng sunga. Phunggol jousen ei kithopi a. Sum siki nai tanpi u, sum le pai kithopi uva, ni chen ponsil. Ijakai a bou nai kithopi uva, hiche mana hin kaje, Pathen nangin. Amaho jouse phatthei hin boh in lang. Damna hinkho hin pen lang katia. Kanaote ho hi, kacha tabang bang kagel e. Namo chang chang sa eikithopi ho jouse hi koi koi jong, koi jong koi jong den pong kate mi jouse kei a dinga, kei a dinga kasopi kasanggam ka u kanao ngen ding ahi ta. Amaho jong phatthei in boh nang damsel in, Pathen nangin alhagao in, nangma nalhagao theng in umpi jing in lang, navantil hin ngah jing in kati ji a na. Ahita chu taona kahin man ji in tin. Nilhah seh le, hita chu, nilhah kaman man u le jingkah le kaman ji ta chu taona kaman man ji in tin. Ni khat. To, atohna thamna mun cheh jouse pa Pathen nangin hin kilhenpi jing in lang, hin kithopi jing in lang, kati ji chu. Taona kaman man ji jing in tin. Ahile, kang dammo cheh jong le kalha se teh ji hin tin na. Amaho chang hi kithopi le kila sot lai thi ro tang tin kati ji hin tin. Ahile, ahi cha chu. Doctor la kache ji ji a. Kakijen ji ji a, iban nilhah kavai lhun le. Eikithopi Phunggol naote hon ho chang a koi koi a. Taona kamanpi ji ji in tin. Ahile kaphet phet na chu kei le tu ta. Kabe sung lai ta chu. Bo, ipi ti kahi tam. Pum ha kihi thei talou. Kalup le kalung hung vai ta na. Kalung chang, hita hi phong thei talou, kalu chang. Hita kangai kasei jong le hithei talou. Ngoi ta kei jong le hithei talou. Chupa na chu kei jong. Ahi ti kahi tam mo kati. Chupa na chu kahung net sit cha na. Ahile, ata hi, kanet na ho hi. Iman kihet thim talou veng na. Ahi. Tu chunga jong hi hoilang kajot ding ham kagel a kalungmang jel. Mun ni kasat kah hi chu. Ahivanga chu kagel gel le. Bu nelou, thisan neilou dinga vang hi. District la phapen ne ta ta na. Ipi pen ham tua nanatna chu? Kanatna hi mo. Kanatna hi kalungvei le na. Hiche kachalpang hi kakhah lal in tin na. Pohkeh dih dih chu. Kakin la thi ding kahi tam in kati. Kakong jong hi na. Katha jong hi iti kisei dam. Hiche lai hi ka an tin na. Bu kane jong le. Hiche ka oi abai kalong pa kikham chu ke. Bu jong kine thei tham ka kane. Kham jin tin ahile hiche phat na hi. Kanatna kakihet lou ta chu. Kanatna kakihet lou phat na hi. Suhna ding kithei talou. Nadammo sunga chu, ina chu, lha ijat na na um na? Lha khat val ka um hi la. Jan hi bouseh u chu me kalen lha na. Jan hi bouseh a chu lai dan lu. Jan hi bouseh a chu athi tabang, ahing tabang a lut, pai leng lut, eipoh lut u chu me. Ina lha khat ta, asao langa ka um chu, kalup lup jeng chu la ina, long lai a. Kalup lup jeng chu me. Tua hi koi koi in ahin vetkol ham napi? Tua hi mo. Vetkol ti chu, vetkol ti chu. Ahin umpi na? Ei umpi chu mo. Hiche amaho hi kachate katute ho hi nai. Amahon ei umpi uvin tin ama hin. Ahinle in langa taona man kita in man pe ana. Ta chu kei jong ina ama hang masa chu ina taona kakiman. Hoi sela kakiman. Aman kavaikun chunga taona hoi ta i man pa nang nam ta ne nang ro da tan. Katia nang in langa taona mang pang tan katia na. Kadalha. Kakho ho, kathi toh kajo ana. Ipi kol ding jong umlou chu la. Koima cha kajo lou chu. Ama jong anu damlou vei cha chu kapui lou nom lou tin. Acha chu kei jong. Auto a eipo a, Linan auto a eipo a. Ana sung sei nang kahinkho sei lang hoi lang a. Kei jong hi ve ta tunin tham kei. Kakan thei dan jouse. Ken mi kanei po, mi kanei po kati vang a la mi isopi sang mi Phunggol in na. Mi ni banga eilom a in. Leiset a, kisa tho hi jong le, van gam a, amahon. Ato, natoh ga, natoh ga, nakisan ni vai na katia na. Leiset a ken imacha nape tho pouving kati, naote nahon. Van gam a nakisan ni vai ta, natoh ga katia. Kei hi le. Mi vangse chungnung tah te hi. Leiset chunga kihol jong kei tah a vangse te hum te. Ahi te hin, eiboipi pi kom e che, chan te. Ahahsat lam mani u lampi. Adang hi kakho kaveng jong amaho iti kisei tham, ahahsa nge hi ve ne le na. Tulai a koima, koima Sei ding ham na, sei dal thei ja um lou. Mi ahinna hinna kihol cheh, kipei cheh hi nai le. Ta ei dinga hi a tai ke. Tulai a mi ahin hinna kipei cheh hi. Ei dinga hi, kilhase jong le ei dinga hi. I kigel gel le, nop jong nop thei talou, jachat le um doh. Ahi tina lama hi, itobang in a jong le na. Kha na na, ka kha na na. Maisan tanga ka kha. Itobang in kan thei jong lang na. Ka thi hi po la ka ta maisan tanga ka kha. Itobang in iti jong lang. Thei ding ijat um jong le ka maisan tanga ka kha na na. Ita nangni jong, nangho jong, nangho chang chang jong. Achung ba ka kipa behseh le. Min na sim ma sei jong. Hia dinga hi koima cha tei thei am hi. Hia dinga ai ti ti thei jong ka nei hi. Ka bon a ki, abon sa hi kia dinga. Ka u ka nao ngan chang jong ka tia ka hi. Kei dinga, kei sei, item khat a gel ding khat chang um po. Alen aneo. Abon se ba, punggol jouse, leiset chunga. Ite chan pun mai kei langa jouse hi, abon a kei ka sopi ka sanggam ka u ka nao ngan be hi ka tia hi. Ahita chu ka gel ta. Na lut hi damdom a na kihet nam, oldom am? Ka lut hi mo. Ka lut hi oldom dan a um na chu. Akibol, akijen le kijen lou kibang lou hi a na. Hiche ka kijen kah a jong sum tamtah ka seng tai ke. Sum le pai hoi ti ti na, na i khat nam ti. Sum eidonpi ho na, malanga siki a naipi ho. Hiche ba jong bel ni lang bel thum na eidonpi kidu tu la na. Hiche chu ka kikhol a, economic ja ka ja na. Hichu ka men a, ahile, hiche ka va le jong mi chila siki na ipi so so chu na. Hichu chu ka men men a. Ahita hing na na kei ve ke. Hichu jong kichai le kei a, kichai kei ta chu. En la sum la kihol tho ta lou na. Pai la kihol tho ta lou. Ata hi, ahi ti ba kei ipi ti ka hin ding ham. Ka ti jin te, aka le, ka lungthim hi. Adon lou la le kan gel lou, ajin tin, ahile. Chu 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 na gel ding ahi, ei ti bai po po kum ba. Ama le ka hin nom ji lou. Keima le keima ka cha thei pe na kan ti ji kon na. Chu chu na gel gel je Pathen lhagao nang ka su chat lou ding ahi ta ei ti pha ru le. Acha chu ka nga ji ji. Ka genthei kisei le, sa behseh. Genthei ni ha behseh. Sei sei jong lang mang anam lou. Ana ding ka thei lou pi, kei a ding ha sa ba chu. Taona khat ga mang phot na tin na. Taona khat ga mang. Mit ani kibol a, kei an jong, Pakai. Chate naote tute nan boipi a tua jong ama ve thei dinga Pakai. Jit le via u le nao. Kong kikhop khom thei ba tu phat ta nang min a tao khom thei a. Phat pha ka mu jal uvin na min theng loupi ka thangvah na hi. Hepa nangman tun ama dammo na hi keiho ka hethem pouvin. Nangman atahsa aluchang a pat akeng kachan gei hi, Pakai nangman adammo na hin hetsoh kei, na musoh kei ahi chu lungset tah in nangma na khut theng in thamna, na thilbol theina kidang tah in, asunga na na hin tah, na loupina hung kiphondoh a. Tunia hospital a kijenna jong hi, doctor ho nangman na manchah, nurse ho nangman na manchah, lou le ai kikah ho jouse ho nangman, aneh ding hin nang, adon ding hin nang, chule glucose akikhai na ding le ti ho jouse, Pakai nangman sutheng sel a nangman mangcha ama dinga tahsa damna, lhagao a jong hatna kipana hung soh a, athisan a dinga jong hatdohna hung hi theina ding, Pathen bohna tin jong ka taovin ahi. Hitobanga Pakai, nangman kijen thei le kiveto thei a, u le nao chang nangman damna neipeh a, na koma kipa thu kasei in. Hilai muna kona discharge ahung doh a, in lama damsel a hung kasin, na lungset lhagao in Pakai nangman umpin, nang sun le jan in nangman ching jingin, setto kichat lungdon lungkham tiatna, boina, hahsatna jouse a kon ong na tan khan nang, nanga kona lhagao a lungmonna le kipana pen ta, na lungsetna panpina ngaicha, hijeh a hi eihuhhing Jesu Christa mina, na henga kong tao ahi. Amen. Ala, damsel na. Damsel. La pat ding ding tang na. Ala. Tua chu, jan ni dunga chu na lut pan pan chu na pi. Kana le, iti kisei ding ham, kalut pen banga chu athi ding dinmun a che kahi tan na. Ahivang Pathen in ilungset be jeh a Pathen in ngailut behseh jeh a. Doctor ho jong mi kakop mi tamtah kigol hi jeh a. Ahivanga chu, Doctor Lunminthang in na. Eipolut, atahsa hi eipolut jal a na. Eipolut jal a, eivetsah ama, mi tamtah adalhah ama, kei anu ha pen nu amasa pen a eipansah na. Kakijam chu la, ipem khat a chu eijam ba na. Ba chu, lou in ngai, lung, gang la gang a in ngai ba, lou in kap ba ta. Doctor hon, doctor pu mi ijat ba ha. Song holom kia hon mi ni koi koi bam. Nurse ho. Ahi ta chu Thangboi jong chu ja va. Pakhat ka keng bon a che, thisan test eibolpeh va na. In jan ho la chu kahung hai doh chu. Tani chu la thi ding dinmun a che kahi ta chu. Hing dinga kibol kahi ta lou pi kei. Acha chu chomkhat ikicholsah va na kahai jong hi kinon tin na. Kahai kinon jong chu chomkhat ikicholsah va. Pung ijat bai ti ba, pung khai te, pung khat chomkhat ikicholsah va. Pung khat val jen na ta. Ikicholsah jou va chu. Einung po kit va. Kamna ding tu ma hol va. Cha chu naote hol jouse. Ahi cha chu. Kamna ding dong hol va. Dum kachan lou phat a hi. Sik man kachan lou phat a hi. Tola koi lupsah va na. Hiche jeh a ni jong lhang kahi hi va hi. Thangboi in. Agent pa chun. Accident a einung la kit, einung po kit a. Pang khat a ga dai po, akom langa tahsa eipo kit. Accident a lasah kit. Hicha kahung nung lhun na thisan test bei jan pha eilah kit pa na. Hicha jong chu sum tamtah kaset kit nalai. Thangboi jong eikithopi kit, eikithopi kit nalai. Hicha chu, hiche, eilah jou va chu, ilang eilut kit va. Hicha nilhah langa hi sung hi eijot lut va. Tahi va kahung lut kha. Ta chu lou aban ban a an bol va, glucose jong an khaipi va. Glucose jong ta chu, cha hi chu ke. Chi jong chu, chi jong. Dimset ding ja, jingkah a, akhai ja. Nilhum kei a khai chu. Vitamin jong ipi tete ham. Akhot chalai jong hi na. Thil koi jong nalai, chalai jong hi pom hi ke. Chalai jong hi pom hi ke. Apharom ta cha na cha nai na jan lu na le ta chu. Nai na jan lu na ka song kho jouse ke pet na hi. Thil nge na pharom ta hi. Nge hichan chu ka kihou thei nau ngin tin sei tabang a chu hepi chu dammo na hahsatna tah atu ahitai ti chu iga het chet diu hin tin tin oxygen ho them them ahin na. Chu jong hi oxygen ho bia jong hi ahai kisu behseh lou ahin. Jongle hichan, hospital chan eina lhutpi ho jong achung cheh uva kipa thu iga sei hin tin na pi. Hinle hung dam sel sel in lang. Mabana chu sum le pai hita te ipi ipi le apoimo dungjuia chu kihetto kit diu hin tin na. Pai, sum le pai jong chu na chu. Tulai, imacha jong sei na ngam jong ahi non te. Kei hi, ipi nei kithopi behseh, ingailu behseh nei le. Keima jong, hibanga kahin mo vang, kaja le chat doh tai ke. Min iha ngailut behseh na. Min ingailu thei behseh nei le. Kachapa umlou a kipan ahi. Tai min ingailut thei dan dan hi, achapang aneo alen nge, ti akhang, khang thah khang lui abon sai. Ingailu lou koimacha umlou a kia ding ahi. Ahi tai mi jouse kabel le abon a kasopi a kagel e. Koimacha mi chom a kagel lou ke. Chapang chai jong le na, ahi a kangailut. Chapang jong tu, nunga gollhang jong, minu mipa tehse golu jong. Kalungset soh kei, ei bai imacha kanehsah tho ahi. Imacha kape tho ahi. Ama tohga tohga u chu van gam a kisan na vin te. Leiset a kin imacha kathuh na ding kanei tho ahi. Kei a ding leiset a asah na ding sa jou pong kate ke. Van gam a Pathen in nei bol nou jouse Pathen in van gam a nahon na kisan soh kei diu ahi ta. Ahi chu ka gel ahi ta kei. Nge le pa Napi, kipa um in, nang jong na hat tan. Jan ni dung ho sanga chu na hat jo mama ding tan na. Sanga ham thei thei tan. Enge hichan chu kan bol thei hin tin. Pi jong hung damna ding jong taopeh tin. Hiche a umna mun le District Hospital, male ward number 12, male ward jo ahi o, pasal langa um ahin hi pi hi, ajeh chu a umna mun hi numei lang ho on lou jeh a chu langa i kison u hin tin. Chu koi tabang aga visit nom na um vale Happy jong hi visit jing thei ti chu kan sei pai pai hin tin na. Tan chu tan ti le Happy hung damsel sa kichibai ti. Te nau ka kipa damsel hon in nang hon nai ba. Ti ni ho ro jo nai tabang a phat. Nang i mu thei ba, i kihou thei, Pathen ka thei bu. Na bol hon in nang ni ho damsel hon in nang nai. Kipa um behseh, Pathen phatthei boh chang hon in nang na tohna na thamna hon a, Pathen in lamkai pi jing hon ta hen na. Phone number jong kinei hi a na, apoimo dungjuia chu tui them them ho jong ka inu nai cha khat hi a na, nai cha khat kiti le sa lang jep hui a na. Chu kihet tu tu di tan tin na pi. Oh, na in, na in. Tuinom. Tuinom. Oh, nai nam. Nai na chu. Tin le gari neo jong kinei a na. Tui them them, ipi them them, i poimo jong le na. Phone number chu in call ji le chun na pi. Phone number la ka nei na. Na nei na chu in call le chun WhatsApp jo chun na. Oh. Che chun in call hen lang, tin le kija tu tu ji le hen na. Ni le na Happy chan chu tan tin. Ni nau damsel na kipa behseh.